This Sunday, me and my family are going bird watching for the first time. We got to learn about how to use binoculars. สวยมากเลยอ่ะป๊า อือฮึ อ๋อตรงนู้นเหรอมันเป็นนกกระสาเหมือนที่เราเห็นหลังบ้านเลย And we learned how to spot birds through their voice. คนละชนิดกันแต่เป็นกลุ่มเดียวกันอ่ะ ตัวสีฟ้าแล้วก็ปากแดงๆหัวแดง The guides there were very kind and helped us spot birds of different kinds. อันนี้เป็นวิลเลจของมัน Hi guys, today we are at the bird watching club. In this club, you will get to see all kinds of different birds. It's a new experience for me and it's really fun. You should try it too. สนุกมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะถ้ามา